lainai na. मजा आया। School hamani gate. Hai hai lamsogo ani kwtal vlog o, hwnkhe tini hwnkhe na chwng biyang thang tong norok nugwi manai, hwnkhe ani video no puila ni simi paithak jora naidi, hwnkhe je subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai rwdi, hwnkhe video naithok jak hwnkhe like khaiwi thangdi, like khaiwi ta thangdi, hwnkhe chwng tabuk biyang thang tong norok nai tongdi puila ni simi paithak jora, hwnkhe video skip khaiyaui naidi, hwnkhe norok saui mana. Ang to tabuk to saliya, norok paithak jora naila hwnkhe sinai chwng biyang thang, hwnkhe besi kok kwbang salaiwi video nailai sinai. Bui phai langkha. Bazar ma thangnai hindi khatungjak lang. Gari ma kanai ha he. Nini gasle tang khe. Thapok ta. Ha chala kaham sing sing gasle kwtal tongjak. O pen bo kwtal. Ha tha. Gari phaina. Hwnkhe tei kaisa kok ang nongno sai khwna rwnai. Masa borok ano comment khaio do kaisa video o, hwnkhe bo ano hwnmani hwnkhe o kok hwnkhe bwrwi hayama hayama khe, bwrwi hayama hayama khe YouTube mane vlog khaiba rok lachi baiya de, lachi bai sidi vlog ta khaibai de hai hin hote ta. Hwnkhe bwrwi haya rok hwnkhe ma khaiya hai de, bwkha kwrwi hai de, hwnkhe bwrwi kaham rokni kaisa de YouTube o ba permission tong sai khwna rwbai le norok comment khai sabai le. Bwrwi kaham rokni kaisa de YouTube o permission tong, bwrwi haya rokni khe kwrwi de. Kisa pha de wngno hwnwi khaiwi khologwi najakmani bwile hai khe se kwbangma khaiwi do ajewi kisa pha le rang ma chai ma tongo khe chwngbo de ma jano hi khaijakma le naijakmaya gwja hwnkhe je chini borok le twmani hai wng je wngmani je khe phano khaiwi chai tongbai la thangkha hi hoya gwja twmani buino. Tei mungsa ninda rwui se bahai khe seplai mano, bo haino kaisa se naituk tongbai o, hai kwlai ble sakhe kok no ba. Tabuk hwnkhe chwng thanglai tongha, hwnkhe bo se aphu naidi ano chwrap khe kwphai tongo, hai bo se kirijaknai bo le gari ma kaya kwdwngma hwnkhe kirijak ta, hwnkhe thanglaiwi tabuk hwnkhe chwng oro xerox dogan o waisa bai sogwi khe halai lang khe xerox khaiyani kagoj rok joma ma rwnai ble. Khe xerox khaibai thanglai pisinai ta oro vlog o. Hwnkhe oro vlog o chwng gari kasai ma thang phila hwnkhe tabuk hwnkhe oro sogwi phila gate o. Hwnkhe oro sogwi kisa hima thang phio oro office thangni khe yang gari thangya ta khe him thanglai tongo. Ha? Mama. Mama? Go mama. Ritha. Sujoyna school. Age mane football mwthangdo. Taklai ni mwthang paijak pai paidro. He, Sujoyna school chwng ta ayang vlog. Age hwnkhe ayang ya ta hwnkhe tabuk khe vlog kwtal ayang khulok pai ta. Hwnkhe thanglai tong hwnkhe tabuk. Thanglai. School hamani gate. Eko. Sok phaila ha chwng tabuk hwnkhe o building nugwi mankha kotorma khe building tangjak ebo aro jaga ma thang ta hwnkhe jekunu pha kagoj khainai khe oro ma thang ta. Hwnkhe hai phano chwng tei kaisa yang side di bui oro se front flag rok khairok bai hwnkhe oro jaga ma thangnai ta chwng le aswk lekha rok bo rwngjak chaya tangma buino ma khairok ble hwnkhe bono khairok wani thanglai tongo bui borok kwbangma se. Hwnkhe oro khairogwi kagoj rok joma ma rw ta nijeni document rok. Bwkhwrwi hall, omo hwnkhe hall ta, block ni hall. Bo chwng phirok lai tong phila ha. Kam chaliya ta tini phaimani, haipha kagoj rok khe joma ma rw lai la ha. Khwna ma phai phina hai haino se. Khaimaya khana kya? Tabuk hwnkhe chwng oro bazar bisingo sokbai hwnkhe moso kotorma kotorma chainani muchungo hwnwi amano kisa paidi hwnwi pairwi tongha. Bo sinale watwi bangmani naile hai hothat khe satung tung tongma si watwi phai rwo hwnkhe tabuk hwnkhe chwng phirok lai tongha ta hwnkhe yong chwla no bo karwi tong ta. Nono karonai de hwn bo bo ing hwngo hwnkhe hai khe karwi tong tela ta kok sala. YouTube rogo karwi rwnai rok hin sa tong khe.